Go! Milena chodzi. No tak prawie. No i teraz nie chcę. Nie, o, stawia kroki. Proszę bardzo. Jak wyskakuje. Milena, co ty robisz? Biegam, mamo, biegam. Milena? Gdzie się zablokowała, no? A ty! Dobra, starczy, powiedz. Starczy, nie ma pokazówki. Dziecko ma nawet nie 3 miesiące. Matka się zacięła, nie wiedziała ile masz. Koniec. Ale matka. O, Jesus. No już. Starczy. Nie. Smoknij mnie w pupala.